Iya, biasa misengke ambe'na ke anu, nakuami, omboi kuanna ma'selingkuh sola Selpi. Oke guys, kita kembali lagi di acara Mangrara. Kasiulanganta te, ko tabe' lako kita daya Polo Alang Data, ma'dokko-dokko pela, data sibendan bang. Iya, namu ia jioki' to pendaran api ke lan tu kusi penanta langngan to tumampata, massambayang mangasiaki atau. Iya. Nambayari mi lan lambi' ibadah te ke anu, ba'roda kami lan lambi' lola ma'gereja. Kumua la tigaronto' te ada'na Papa Dirasa, la dipakumararaka te sangka' belong-belonganna tarampaka ditonoranni, umpobannang te diona osokan pentionganan, tunannang te salle a'riri, pangrarukna sia Ne' Samperomon, kumua la dipasundun langngan lolokna dipaupu' pendaunanna samayana, ada'na salle a'riri sangka'na te Landolonga. Kumua tigaronto' allo sangmai', la tumeteki' rampe matallo tioton lan te allo totemo. Kumua la disalu rundun lan sangka' passalinanna anak rampan dilino, pakotontongkan mentuara tu'tuankan torro memmase lako nene' mangngana sangka' to dolo pangalentenan panikuan lan te lili'na padang ri Kalaulu, kumua ko ada' mitanan tallang sangka' mirandukan bulo ala allo inina, kumua iate kami limbong ma'allo totemo tang sitiro lindo pakan nene' mangngana sangka' tang simanta perupa pakan to dolo pangalentenan panikuan, belanna tang la sangka' manda' mitaranak allo inina. Iamoto kitontong mentuara torro memmase lako kalemi to kumua nakammura nene' mangngana sangka' to dolo pangalentenan panikuan pasilau eranni pasilente. Pelalanni nasundun langngan to tumampa rara'ta, la layu bulangngan te Puang titanan tallu dao tangngana langi', te diona kapemalaran umpobannang te ada'na Papa Dirasa sangka' belong-belonganna tarampaka ditonoranni. Tabe' lako kita mintu' massola nasang makalima'na lako mintu' pa'buntuan rannu to manda' sitoe lima sideken lengo-lengo. Siindo' rebongan didi sipanglola lamba aparan kayu-kayu lan te tangngana tondok. Angganna to pura napilei langsa' natonno' bua matasaka to tumampa rara'ta. Umpepalisunna pala' sangka' passalinanna anak rampan dilino. Untaranaka dandan paleleanna diong bombong tarunona. Sangka'na anak muane dikasiri' mata bubunna dikabangnga' tondon turunanna. Kumua la siayo kalamba'mo sibarrumo barana'. La dipakumararaka lan te allo totemo, mintu'i massola nasang tuang pastor, sisola mintu' dewan paroki, Paroki Kristus Imam Agung Abadi Sangalla', Dewan Stasi Gereja Pusat, pakana lako rian mala'bi'na to tiranduku barana' kalando lamba' paonganan, siayo kalamba' sibarrungu barana', to sitoe tokon petokon nalembang, sisaladan bose pebose nalopi lan te tangngana tondok, lili' lembangna Lampio. Rara buku tanda kanan tanda kairi tu rampo merambu. Batu rampo ma'bumbun lolo, kumua ko tabe' ta sikasiri' datu mo lan te allo totemo, ta sikatumpak ampu lembang mo lan te kulla' tapemarassan. Tarande pala'i tama tangngana langi' te kapemalaran, tatuara' langngan to tumampata te diona sangka' belong-belonganna tarampaka ditonoranni, taparandukki lan te kapenombanta lan te ma'allo totemo. Tabe' ta sangkutu' bane sangabuki amboran, Tasanginaya sola nasang lan te sangka'na kapemalaran. Sini, sini. Taparapa'mi tu penaanta. Tabungkai tu kapenombanta te allo totemo lan mai Sulo 205, stensilan nomor 1. Puang Matua to makuasa, kurre sumanga', anta penombai Puang Matua, kurre sumanga'. Tama kurre sumanga' langngan Puang Matua, tama kurre sumanga' langngan Puang Matua, umpudi Puang lan katuoan, kurre sumanga'. Puangta Yesu, mala'bi' tongan, kurre sumanga'. Tapakala'bi' Puangta Yesu, kurre sumanga'. Tama kurre sumanga' langngan Puang Matua, tama kurre sumanga' langngan Puang Matua, umpudi Puang lan katuoan, kurre sumanga'. Berbahagialah orang yang takwa kepada Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amin. Semoga kasih karunia, rahmat dan damai sejahtera dari Allah Bapa dan dari Tuhan kita Yesus Kristus, serta dalam persekutuan Roh Kudus bersamamu. Lako dipoambe' dipoindo'na lan mai simisa'-misa' kao'koran, kaparentan, kaparengngesan, lembaga adat, lan mai kombongan, lan mai tondok, kumua selle' sipatuki' totemo umpenombai Puang Matua, belanna mangka nabungkaran sia nalulluan tekken allo mala'bi' te to ma'rapu, umpapayan kasanginang kamusaran, la umpatorro madapi te banua tongkonan nararuk sia Samperomon sola Indo' Sampedilu, napomala'bi' anak ampo taruk bulawanna bati' tanda tutunna sae lako totemo. Nalambi'mo situru' panglolloanna, passambayanganna, pa'rannuananna tonna dolona, nararukki te inan, kumua denno pa'pissan attu na dipasundun tu diona alukna, dipasundun passakke tipamala'bi' torrona lako pa'rapuan. Na situru' tu lalan kapatonganan napemanda' te mai to ma'rapu kumua allo iate situru' kebiasaan tradisi dalam Gereja Katolik la dipogau' tu pemala' masero pindan, Ekaristi, perjamuan kudus, na dipassakke te tongkonan. Anta torro selle sipatu, la'biraka mala'bi' dio olona Puang Matua, ussorongi te kamenombanta, male kumi ta tukku sangattu' ta pasadia penaanta, anta malaku umpalaku kadipagarrisan kasalan dio olona Puang Matua, iamoto ta tukku sangattu'. Anta selle sipatu umpopennolanni te rannunta massola nasang sola keluarga, male kumi ta mangaku tomba', mangaku sala, anta palaku kadipagarrisan kasalan, ta passambayangan tu passambayangan pengkatobaran. O Puang sumpu mamase, kupenasanni tu mintu'na kasalangku, belanna sipatuna mipakario-rio, ondong pole'pi belanna mangkana untunaikomi tu sumpu mamase lako kaleku. Kukali mintu'na kasalangku, na kudanni sisola pa'tunduangku, la umpemeloi gau'ku, sia tae' ma'pulo umpengkai tu parentamu. O Puang, kamasena tu tau kasalanna. Dennopa napassakkena Puang Matua, lempan umpamala'bi'ki' sipatu. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Ta massambayang. Puang Ambe' mamase, Puang liu kaboro' lan kadatuan suruga, sipulungkanni sangtuntunan dio olomi umpapayan rannu matoto'ki sisola keluarga, ma'kurre sumanga', ma'pole paraya, sia la tontong mangngando dio olo madatummi. Sitetena inde na porannu keluarga to kumua, anna torro mala'bi', torro madatu sitarru'na te tongkonan, la nanai sola nasangi umpalolang katuoanna, kasanginan kamisaran. Iamoto angki ala kada turu' massola nasang dio mai keluarga, dio mai kombongan, sia dio mai pa'tondokan. la umpana'ta'i te ma'kalolokanna nanai lolong katuoan mala'bi' lu dio mai kamu, iamote kamembang katumenggungan masama. Tu marassan dipatengka lan te tangnga-tangngana inan kaparannuan. Kurre sumanga', o Puang, kisorong mati' olomi sisola keluarga. Belanna tontong mempayan tu mamase kaboro'mi, untaranakki massola nasang. Randuk dipamulanna dio mai nene' diponene', todolo dipotodolo, tu mangka manta rara manta buku lako te mai pa'rapuan sola indo' Sampeliling. Torro madatu, torro mala'bi' massola nasang, kianak kiampo kitale dao te kuli'na padang umpalolang katuoanna pa'rapuan. Mitontong untadoanni tu sielle sipatunna, na umatoto ullolangan katuoanna. Lambi'mo pole allo totemo situru' mangngando matato'na, sia Nene' Samperoan sola Indo' Sampeliling. Kumua pissan attu anna pasundunni alukna bati' tanda tekunna te apa mangka napamula nataru napabenna tongkonan iate. Iamoto angki ra'ban sangpuyung diolomi malaku to kumua, sisolangkanni lan te attu kipomala'bi', ammi passakkei te tongkonan, mi passakkei te kamisaran kasanginaan marassan diolai allo totemo. Dennopa belanna napori manda' passakkemi, la napomala'bi', napomatoto', sia naposumanga' mintu' to ma'rapu lan patarru' tu katuoanna lan te allo-allo napapilako. La'bi'pa, o Puang, sorongan kasalamaran, soronganni kamala'biran, kamutaran, karongkosan dio olomi, lako mintu' keluarga, lako tallang tu mendolo rambannamo, randuk dao mai ne dipasangkutu panne lan te misa' pemala' masero pindan, tu mangka duka napotete kalambanan, rampo unnolai katuoan marendeng dio olomi sae lakona. Passakkemokan, o Puang, mitarimai te passambayangki. Belanna tontong kisorong mati' olomi lan Puangki Puang Yesu, iamotu tontong tuo ma'parenta sisola kamu anna Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. Pembacaan dari 2 Tawarikh pasal 7 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ketiga. Api turun dari langit, nyanyian syukur. Setelah Salomo mengakhiri doanya, api pun turun dari langit dan memakan habis korban bakaran dan korban-korban sembelihan itu, dan kemuliaan Tuhan memenuhi rumah itu. Para imam tidak dapat memasuki rumah itu karena kemuliaan Tuhan memenuhi rumah Tuhan. Ketika segenap orang Israel melihat api itu turun dan kemuliaan Tuhan meliputi rumah itu, berlututlah mereka di atas lantai dengan muka sampai ke tanah, lalu sujud dan menyanyikan syukur bagi Tuhan. Sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kepada Allah. Sungguh baik menyanyikan syukur kepada-Mu, ya Tuhan. Sungguh baik menyanyikan syukur kepada Sungguh baik menyanyikan syukur kepada Tuhan dan menyanyikan mazmur bagi nama-Mu, ya Yang Maha Tinggi, memberitakan kasih setia-Mu di waktu pagi dan kesetiaan-Mu di waktu malam. Sungguh baik menyanyikan syukur kepada-Mu, ya Tuhan. Orang benar akan bertunas seperti pohon kurma, akan tumbuh subur seperti pohon ara di Libanon. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita. Sungguh baik menyanyikan syukur kepada-Mu, ya Tuhan. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar, untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar dan tidak ada kecurangan pada-Nya. Sungguh baik menyanyikan syukur kepada-Mu, ya Tuhan. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kamu bercahaya seperti bintang-bintang bila kamu berpegang pada firman kehidupan. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Tuhan bersamamu. Inilah Injil suci menurut Lukas. Kemudian daripada itu, Tuhan menunjuk 70 murid yang lain, lalu mengutus mereka berdua-dua mendahulunya ke setiap kota dan tempat yang hendak dikunjungi. Kalau kamu memasuki suatu rumah, katakanlah lebih dahulu, 'Damai sejahtera bagi rumah ini.' Dan jikalau di situ ada orang yang layak menerima damai sejahtera, maka salammu akan tinggal atasnya. Tetapi jika tidak, salammu itu akan kembali kepadamu. Demikianlah sabda Tuhan. Sitetena te marassan tapolai allo totemo, umpamala'bi' ullendui kamenomban inde misa' banua tongkonan. Den pissan kurampo lako misa' inan tu marassan duka diposara' dikarang tu misa' banua tongkonan. Jadi sementara na bendan-bendan jadi pande nunu, tania pande tongan. Tiba-tiba iatu kapala tukang teriak marah, nasengke tu anak buanna ma'kada nakua, "Tae'ri mupatorro punale tu kayu, tirori garonto'na, nalolokna. Palulakoi matallo tu garonto'na." Mungkin biasa tarangi. Apa iate, iannate bailammanna kita Toraya tu den kabiasaan tradisi, kumua iate membangun diperhatikan tu mai posisi kayu. Iamoto ianna male mabelleng te to ditanda tu. Ya, Bung Bara. Nda misangan na summi. Tenirangi lako. Halo. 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 Apa? Male na. Inde. Bisa tidak aku pernah. Kaya simbol, kaya tanda, kaya pemahaman falsafah hidup orang Toraja luar biasa. Sepadan dengan falsafah hidup dari budaya Yunani. Nah, lalu te mai tongkonan, bai manna tong te mai khusus te tu dineng menurut kabasan tradisi itu. Ya, te mai banua-banua biasa, apalagi kalau dia dikua banua batu, nah, balekon tandai garonto'na batu, balekon tandai lolokna, ya. Te mai banua te mai. Bai seluruh susinna. Iamo nenne' dikua tapo bangga kita Toraya, anna kalelean uran te mai kabiasanta, ada'ta, budayanta lako sare. Buda tau se na renden mali'na sia kapessananna la morai pelalan, ya, para battuananna lan te banua susi te. Kaparru buda mo ia di sura' dioki pembattuanan te banua te tempura pula di bahasa kaparru. Battuananna te kumua tarru' kaya simbol. Simbol apa? Simbol kehidupan, simbol kesatuan. Lalu simbol status, simbol sosial. Iatu kayu dipatuo nasang, ianna melintang selatan utara, bukan dulu rekke utara tu garonto'na. Ianna ipabendan, atau pasti. Apa biasa tu ia to mangura ma'barru bagian ke tu kota banna garung to tu, banna la sia pangngala'. Atau manduka to saya apa inanai la mentaru, apa taro te. Lan ia pangngala' garung to. Paham la ungkiongani, la tapursa dolo dipatengka tu pa'gauran iate, dipamula tu disanga umpenkilalai, umpakala'bi', la'bi'pa umpasambayangan te mai to mendolo lamba', tang dipokadang tu urraruk te tongkonan iate, na dipogau' sangmai allo. Na totemo na sundun langngan sumpu lolo'na tu kaparannuanta na ditingkai lan perayaan Ekaristi, belanna dikua, iamo nanai karonto'na bu'tu katuoan lu dio mai Puangta Yesu Kristus, mai pogau' te perayaan Ekaristi. Ma'paenna dikua dipatuo nasang te mai kayu lan lu banua susi te mai. Na taissan massola nasang kumua lan banua te mai tanai untandunni tu diona sanga kasanginang kamisaran ma'tanan dapo' kumua den opa' natontong kalebu tallo' sangina sangtuntunan unnolai te mai katuoan. Lan lu te mai dinan iate, lan lu banua iate mai, pamentu banua, tanai tontong urrencanai tu diona disanga tengka-tengka ke'de'ta sitarru'na. La undake' tu disanga rokkoan barokota, tu la taporongko'na lolang rate kuli'na padang. Lan duka inan iate mai tanai tontong sipa'kada melo umpatorro rapa'i rokko ke denni tu kadake-kadakena kasisakkan rampo. Na biasa dadi melo. Lan duka te inan iate mai tanai tontong bang umposare tu barokota. Nentu apa ta ruruk tappa' tatarima dio lu salianan rampo ta pupennoton lan lu inan iate mai. Buda pa to sulapa'na. Battuanna to kumua lan inan iate ponno katuoan, lengkap sempurna hidup kita, hayati kita lalu. Maka memang sangat-sangat luar biasa paham nenek to dolo kita. Kumua iate simbol iate paham iate la tapemanda' dennopa anna iatu katuoan la tontong matoto' tonang lan kaleta lan pa'rapuanta lan te banuanta. Semata simbol tapi luar biasa menyemangati, luar biasa mendorong, menggerakkan orang untuk hidup sesuai dengan paham ini, sesuai dengan simbol ini. Tae'mo ranna la tuo te kayu, jelas, tae'mo. Apa kita mira la umpatuoi lan disanga tengkana katuoanta, tengkana allo ke bongi taolai. Kumuanna ma'lalan melo, situru' katuoan melo, situru' katuoan mala'bi'. Iamo parallu ta kamali' to ta pemanda' to anta pellambi' massola nasang te mai inan tu te mai ungkoro pikui male te mai rapu tallanna. Anta kamali' tu sangtondokanta, ta koro piku duka ilan sae umpapayanni. Ungkurre sumange' tu disanga katuoan, tu manda' diolai lan te inan banua tongkonan iate. Napassakkena Puang Matua tu tontong umpamatoto'. Iamoto nenne' dikua ianna rampo te mai keluarganna tu to lan mambela, belanna kaletteran utan dio lu padangna tau. Biasa rampo napessimanan narenne' te mai eranna, lentongna, ba'tu apanna sialan tandana, tanda mali', tanda kaboro'na, saeomo napellambi'. katuoan lan pa'rapuan, umpasempoi rara buku, umpasempoi lako katuoan. Na biasa dikua lamunan lolota. Tanai unnamparan katuoan lolang dao te kuli'na padang, belanna te to mendolo lamban, nene' diponene', to dolo dipotodolo, tu mangka mantaa rara buku lako kita anta ma'din bisa dipatuo dao te kuli'na padang. Na sebagai torro to ma'patongan, to matammu sangsiuluran massola nasang, ma'kairinganna tu diona disanga lalan katuoan. Iatu katuoan dipahang dibattuananni lan te mai banua-banua susite mai menggaronto' lako Puang Matua. Kumua inang Puang Matua iatu umpatuoi, inang Puang Matua iatu undaranai, inang Puang Matua iatu umpadenni. Iamo pole to anna lambi' mali'na keluarga kumua ke bessiami pissan attu nabungkarangki' lalan Puang Matua, ta ma'dokko sola nasang sisola kaparannuanta, narendengki' pangandota kumua anna dipassakke te inanna ma'din tontong torro mala'bi' torro madatu la umpematotoi lalan-lalan katuoanna torro to ma'rapu, la umporimanda disanga kasanginang kamisaran sia la tontong umpemala'bi' sanga melona torro to ma'rapu umba-umba inanna torro la mandapi'na, la mambelanna tu malena undaka' katuoan dio lu padang. Susi tarangina' lan mai pa'basan ma'pempissan. Salomo tonna mangka umpabendanni tu misa' bangunan, mane diangga' madatu torro mala'bi'. Napayan lako to Yahudi to Israel tonna attu tonna disambayangi. Kumua naponnoi kamala'biranna Puang Matua tu inan iato, anna pada-pada sola nasangi malinguntu' umpenombai Puang Matua. Nasa'bi to kumua napassakke Puang Matua. Napatorro mala'bi' Puang Matua te inan iate la untannun, umporimanda kasanginang kamisaranna taunna ullolangan katuoanna dao te kuli'na padang. Na mandu pole na pamatantu Puangta Yesus Kristus lan mai pa'basan Injilina, nakua, ma'ussua kaboro' anak gurunna male unnelei. Nakua, iake tamakomi simisa' tondok tama banua, parampoi dolo tu salama' kamarampasan. Sampaikan damai sejahtera kepada rumah itu. Dan kalau ada yang layak di situ menerimanya, maka salammu akan tinggal. Kalau ada yang tidak layak, maka salammu akan kembali. Artinya, kalau orang terbuka, kalau orang merindukan, kalau orang sungguh menginginkan damai itu, damai itu akan mereka terima. Tetapi kalau mereka, bisa saja orang merasa tersinggung, tidak mau menerima, dan bahkan menolak. Karena kita Toraya, mane tamu ri sae na ta angga' datumo, belanna takua, iato karongkosan, kamaparang, dalle lako kita. Apa pissanpi ke dikua mabalele taunna rampo umpellambi'ki', wah, tapangke tongan. Jadi, apa tu lu dio mai Puang Yesu, ussundunni te mai pahang, te mai ta pemanda lallu katuoanta, anta hayati lallu tengka-tengka ke'de'ta. Malemokomi situru' tu narannuanna te mai keluarga, massola nasangi bati' tanda pitunna Ne' Sampe Romon sisola Indo' Sampe Liling tu mangka na kala' pa'inan mellong, urraruki te inan na paturu'i kapassambayanganna kumua anna tontong la umpapayan kasanginang kamisaran lako mintu' bati' tanda pitunna taruk bulawanna massola nasang. Na totemo pole payan tu diona kaparannuanna kapassambayanganna Ne' Sampe Romon sola Indo' Sampe Liling na papayan nasundunni keluarga totemo. Malemokomi tapalpani passakkena Puang Matua, na apa tu diposimbol, dipotanda lan te banua iate, tongkonan iate, momentu na tu kayu dipasang, dipatuo artinya to kumua la tanai tuo, la tanai ullolangan diona mintu' rencana sia kasanganan kamisaranta. Passakkena Puang Matua tu la umpatolobai mintu'na to. Passakkena Puang Matua tu la menjadi karonto'na katuoan lako mintu' keluarga pa'rapuan. Tae' anna ia manna tu la torro urrambui te tongkonan, sangadinna mintu' tu pa'rapuan la mandappi'na la mambelanna silele la napasaruranni katuoan Puang Matua na disimbolkan, disimpulkan ullendu'i te pa'passakke lako te tongkonan te. Malemo kunni ta patarri te tau menombanta, ta tole sa'bi tu kapatongananta rannunta dio olona Puang Matua. Unnakui tu Puang Matua titanan tallu, oto'na katuoan sia sanderan rannunna kapatongananta. Mari kita doakan bersama. Aku percaya akan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, dilahirkan oleh Perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan yang mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Amin. Totemo la mentamaki attu pa'passakke pengudusan atas rumah ini, memohon berkat Tuhan, kita tandai dengan pemercikan air suci. Kupalaku lako petugas liturgi, sia lako pira-pira keluarga, naturu' untoe tu mintu' sarana, ba'tu denni mamali' la turu' lan te rombongan male keliling passakke bisa ikut. Ta bendan dio depan, untingayo te banua pa'passakke, dapot duka te mai mintu' alang la dipassakke. Ambil. Itu lilin, lilin. Itu. Dan tentang info cuaca, tapi ini lama masuk. Aduh, wadidaw. Massambayang, paluanni passakkena Puang Matua, banua tongkonan sola mintu' alang. Ianna sementara keliling diporai tu passakkena Puang Matua, tairingi lagu pemberkatan. Massambayang. Puang, bendan narenden rannu kapatongananna, tanda mali' tanda kaboro'na inde mintu' keluarga, sisola te petugas itu. Dio olomi, o Puang, manda' ma'ballaran ara', ma'sossoran rengnge', umpemadiongan katena'na mangaku sala belanna mintu'na te mai katang palambiran lako. Umpogau' tu diona lalan katuoan la'bipa lalan pa'poraiammi. To kumua anna sielle' sipatu pole mangngando matoto' mati olomi, la umpapayan rannu matoto'na, ungkamali' urrannuan passakkemi, la umpatorro mala'bi' te misa' inan tongkonan, napomala'bi' sia naporongkoi to ma'rapu. Belanna passakkemi mo tu garonto'na la umpabu'tu katuoan lako mintu' keluarga, la umpematoto'i kasanginang kamisaran, la'bipa la tontong umpamatoto'i lako sumanga'na umpatarru' katuoanna massola nasang, la torrona urrambui te tongkonan, la malena umpangi katuoanna mandappi' mangkelanna. Iamoto, o Puang, Angki sangtuntunan ussorong rannu kapatonganangki massola nasang dio olomi, malaku to kumua passakkei te banua tongkonan mangka na taluk Ne' Samperomong sola Indo' Sampedili. Anna torro mala'bi' pole bati' tanda tutunna, taluk silaonna, tuo doke uli'na padang, male tu kale umba-umbalina na Ia dukamora to Puang passakkei te mintu' to mendolo lambanna. Na torro rongko' maupa' salama' dio olomi, sule masannang untiroi te mintu' keluarga, umpogau'i te allo dipomala'bi' allo totemo. Ta'bipa torro parannu to kumua ammi passakkei te napotanda rara, napotanda buku, lu dio mai to dipotolona anta selako allo totemo lan la'sa Puang. Passakkei, o Puang, belanna mangkamo naolai kasanginang kamisarang. Anna ala kada turu' massola nasang, umba'rui te inan na pabendan pole te barunna. Anna landa' selako totemo mangkamo naalan kada turu' massola nasang, kumua anna torro mala'bi' maratu pole sabu'na, la tontong umpapayan rannu katonna massola nasangi, anna sipulung umpogau'i te kaminumban. Malaku tulung mati olomi kumua ammi passakkei te banua. Passakkemi te tulak somba, anna mendadi tanda simbol tu langngan umpukillang tangngana langi', manda urrande longana inde banua. Anna tontong pole umpotanda ba misa' tanda lako katuoanna to ma'rapu, kumua anna tontong kaliru tallang malambu' disorong dio olomi. Katuoanna tontong la natulak langngan penaa matoto'na, la diparannu kapatongananna dio olomi. Ke kipalakuan passakkemi te tulak somba, o Puang, tae' senga'na tu kipalakuan passakke matoto'mi. Penaanna rannu matoto'na keluarga massola nasang to kumua anna manda' la ullolanganni tu katuoanna, anna sumpu lolokna mati olomi tontong dipassakke. Passakkei, o Puang, tu eranna te tongkonan. Dennopa iatu mintu' tau tu langngan lu dao mai te tongkonan, tang la kitodo lentek, tang la kessong. Rampo ratu sisola pa'inang malonganna, sisola kamana-manan kama'tanan penaanna. Umba dalle rongko' sia kamoparan lako keluarga, sia dennopa belanna sipetawa mammi' sisola keluarga la sule duka lumokkon sisola kaparannuan sisola kamarappasan, belanna turu' unnamparanni tu passakke lu dio mai kamu, tu la tonang manda' untorroi te banua. Dennopa anna pomala'bi' keluarga. Nasumurruk melo mintu'na kameloan, mintu'na katuoan mala'bi' tama te tongkonan. La'bi patama mintu' keluarga pa'rapuan massola nasang. Belanna passakkemi tontong mendadi panganta' matoto'na katuoan mala'bi' tama te tongkonan. Passakkei, o Puang, tu inan tamu, dennopa anna nai keluarga sisola tamu sipa'ulelean me'lok sipa'kada mapallo. Anna tontong ditannun matoto' tu diona disanga kasisangmanean, kasisiuluran sia kasikamaliran. Sakkemi tontong la mendadi pepori manda'na kasialamasean, kasanginan, kasiuluran lan inangki. Passakke dukai, o Puang, tu inang keluarga, tu la nai tontong untannun mintu' rencana, sia la sule ungkilalai tu allo-allo katuoan purana, o Puang. Anna tontong maingaran matinuru' masumanga', la unnangkaranni tu melona sitarru'na katuoan la napomala'bi', kasanginan kabisaran, a'dipa tontong torro matoto' manda' lan lalan dapo'na. Passakke tu mammaran lan banua iate, o Puang. Dennopa ke unnala kapelayoan, ullendokan kabo'yoran dio mai mintu' kesibukan lan sangallona, anna torro melayo mamma' sisola indo' mammi'na, anna bisa billik mala'bi' ke nalambi' omi allo masiang, umpataku' tu diona katuoanna, umpataku' tu dio mintu' rencananna, a'dipa umpataku' tu tanan dapo'na. Passakke, o Puang, lan mamma'na massola nasang, torro matoto', torro salama'. Dilendok dio mai mintu'na bala' kasanggangan. Passakke dukai, o Puang, tu dapo'na te banua iate. Dennopa anna tontong la pake to ma'rapu, la umpana'tai tu la sindasannana pake tuo rokko barokona massola nasang, anna tontong lobo' kasalle mairi' marudindin massola nasangi, belanna namparan tu tuo sia la umpabu'tu kamasakkean pudi sitarru'na lako keluarga. Anna tontong duka tu diona lolo rangka'na la membua lako katuoanna massola nasang, umba-umba inan nanii matarru' katuoanna berusaha lako patuoanna, la lako tananganna sia usaha senga'na. Anna manda' la umpabu'tu katuoan lako te mintu' keluarga. Passakke te tongkonan, o Puang, napomala'bi' naporongko' keluarga sitarru'na. Toyanganni dio mai ra'pakna padang marapo, anna tontong bendan matoto' dao padang matoto' te tongkonan iate. Napomala'bi', napomasannang keluarga sitarru'na. Sia toyangan dukai dio mai ma'paliu-liuna angin bara', anna tontong matoto' bendan toyang dio mai kasangganganna angin bara' ma'paliu-liu. Puang Ambe' mamase lan suruga, maturu' mamasemokomi, ammi passakkei, kipotanda massola nasang, ke male dipi'pikki sia dirambu dupa te tongkonan iate, anna susi tommi Salomo, tonna mangka umpasundunni tu misa' banua mala'bi', na passambayangan anna dibongsoran tu kamala'birammi umponnoi banua iato na torro mala'bi', umpamatoto' rannunna to ma'patongan kombongammi to ya Israel. Malakukan, o Puang, sisola keluarga kumua, passakkemi sisola sanganna Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Ta penanianni tu stensil suruga. O Ambe' dao suruga, tiroi anakmi, kipalaku indo' masakke. Puang. O Puang Ambe' mamase, mangka dipapayan palaku passakkemi lako te tongkonan banua diposonda indo'na lan pa'rapuan. Kumua den upa' na mintu' tu dipoindo'na lan te pa'rapuan la tontong torro manaman, torro to mandarana lako keluargana. Na sitarru'na la kipalakon passakkemi lako te alang diposonda ambe'na lan te pa'rapuan. Den upa' na mintu' tu dipotorro ambe'na lan pa'rapuan la torro to mananna undakaran katuoan keluarga sia la napomelo napomala'bi' na mintu' keluarga pa'rapuan. Passakke duka te alang, o Puang. Kamisaran untangngaranni tu diona la napomala'bi' napomelona keluarga. La'bipa ke dipakei unno'ko' unsitangnga-tangngai tu la dipomelona, la dipakena tuo mala'bi' dao te kuli'na padang. Anna mendadi misa' inan mala'bi' duka lako pa'rapuan massola nasang. Sia la nanii tontong unnanna meloi tu diona mintu' usaha lolo rangka'na la diona mai to mengkaweanna, la diona mai mengkarampeanna. Passakkei, o Puang, na torro mala'bi' torro madatu lako keluarga, naporongko' napobangga mintu' keluarga, sia la tontong napotanda mali' napotanda kaboro'. Rampo sipulung anna dao alang iate la nanii tontong sipa'kada melo, tontong sipetamammi', sibaenan kada la naposumanga' massola nasang. Passakkemi, o Puang, sisola passakkemi Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Amin. O Ambe' tu Lan lino taiki apa sekamu tu torro dao suruga. Tomatuangku sangsiuluran massola nasang, tapasangkutu banne mintu'na pangando matoto'ta, taporannunna lan te kamenomban anta tama perayaan Ekaristi, tapamulai ullendu'i persembahan. Iringan persembahan stensilan nomor 5. Pasakemi tu pemalaki, napotanda mamase. Bapak, Ibu, saudara-saudara terkasih, marilah kita semua berdoa agar persembahanku dan persembahanmu ini senantiasa berkenan kepada Allah Bapa yang Kuasa. Semoga persembahan ini diterima demi kemuliaan Tuhan dan keselamatan kita serta seluruh umat Allah yang kudus. Ya Allah, sudilah menyempurnakan kurban syukur yang kami aturkan kepada-Mu dalam perayaan ini dengan menerima persembahan roti anggur, kurban kenangan kepada Kristus yang telah menjadi kurban kehidupan, baik di dunia maupun di akhirat kelak bagi semua orang yang berharap kepada-Nya. Kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh Kudus-Mu, demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Amin. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sudah layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan di mana pun bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan, Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Dia, Imam yang sejati dan kekal, yang pertama mempersembahkan dirinya kepada-Mu dengan menetapkan wujud kurban yang abadi sebagai persembahan yang menyelamatkan dan memerintahkan kami untuk mempersembahkan kurban ini sebagai kenangan akan dirinya. Ketika menyantap tubuh yang dikurbankan bagi kami, kami disucikan. Sebab itu bersama para malaikat dan malaikat agung, bersama singgasana dan kekuasaan, serta bersama seluruh laskar surgawi, kami tak henti-hentinya memuji meluhurkan Dika dengan bernyanyi. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Tuhan Allah segala kuasa. Surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga. Terberkatilah yang datang atas nama Tuhan. Terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Dia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua, inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Marilah mewartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus, Uskup Agung kami Yohanes Likuada, Uskup Agung Koadjutor kami Fransiskus Nipa, serta semua rohaniwan. Ingatlah juga akan saudara-saudara kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, khususnya segenap rumpun keluarga dari tongkonan ini yang telah mendahului, mulai dari Nek Sampe Romang sola Indo' Sampe Liling, dan segenap rumpun keluarga yang sudah mendahului ke hadirat-Mu, serta semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu. Terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk penyelamat menurut ajaran ilahi, maka beranilah kita senantiasa berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Sebab Engkaulah Raja yang mulia dan berkuasa untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Maka janganlah memperhitungkan dosa-dosa kami, perhatikanlah senantiasa iman gereja-Mu, berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu, Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Amin. Dan semoga damai Tuhan senantiasa bersamamu. Anak Domba Allah, stensilan nomor 8. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia. Kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia. saudara-saudari terkasih, lihatlah Anak Domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa-dosa dunia, dosa-dosa kita sekalian. Maka berbahagialah Bapak, Ibu, saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Tuhan, saya tidak pantas Tuhan datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Lagu Komuni, stensilan nomor 9, Tang Pada Ia Melona. Tang pada ia mala'bi tongan, ke unno'ko'i sanginaa, to tu sangsiuluran. Tenmo tu passakkena Puang lako mintu' taunna. Tang pada ia melona, tuo lan kamarampasan. Tang pada ia melona. Den inanna. Den ia tapi monopod. Tripodna kuba. Uss, itu asu yang ya siapi te nama bayu ya siapi male lantang. Ha. Terpujilah Engkau, ya Allah, nenek moyang kami, dan terpujilah nama-Mu sepanjang segala. Marilah kita bersyukur. Allah yang Maha Mulia, Allah yang kekal dalam belas kasih, kami sungguh berbahagia bersama keluarga karena Engkau menyediakan bagi kami waktu yang indah ini, waktu yang penuh dengan rahmat bagi keluarga, khususnya untuk menguduskan, menyucikan rumah yang mereka senantiasa jadikan tanda kasih, tanda kebersamaan, dan tanda kerinduan kepada segenap rumpun keluarga dan juga nenek yang telah mendahului dari rumpun ini. Kami telah persatukan dan perkenankan mengalami kemuliaan-Mu dalam perayaan ini. Maka kuduskanlah kami dan kuatkanlah kami selanjutnya, khususnya juga seluruh rangkaian acara sampai hari di mana keluarga akan melakukan acara makbubung. Semoga karena berkat-Mu berlimpah selalu, memberi cuaca yang baik, memberi kebersamaan penuh persaudaraan dan cinta. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Semoga kita sekalian, segenap rumpun keluarga, baik yang sudah ada dalam kebersamaan ini maupun yang baru merencanakan untuk datang mengambil bagian dalam kegiatan ini, serta seluruh kegiatan selanjutnya, dan kita semua tetap dipelihara, dibimbing dengan rahmat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Demikianlah perayaan Ekaristi untuk membingkai perayaan pemberkatan rumah tongkonan ini dan segenap keluarga telah selesai. Syukur kepada Allah. Lagu penutup stensilan nomor 10, Nakua Yesu. Nakua Yesu parenta baru, la sipakaboro' tonganko Aku umpakaboro'komi, la tontongkomi sipakaboro', ke mipogau'i tu parentaKu. Kusangakomi siulu', ke mipogau'i tu parentaKu. Kusangakomi siulu'. Kami nai katandan, kumua